Isus pinagtandaan nagalat na pagbutan, tiba ng kasubuan. Pinagbuot ni Kristo, duman katong mga tawo. Ulay niya galing dutapayan nga ni digdiho, nin tubig nga nin totoo. Nakuyog ay nagsuway itong mga pinagutan. Naginaan mitulos naman itong anom na tapayan, nasa indang tinubigan. Pinatining pinangalsan, giburisos na mahal. Sarong katadang ninunay na niyarap na dalisay, itong tubig sa tapayan. Simple na ginom ito, kandakol ng mga tao. Kogman labing gayo, ininom nindang totoo, puntang si Iso Kristo. Kano sunod na naldaw, tulusindang nanaglakaw. Nagbuling na sinda dumaan sa Nazaret na banwaan, nadaanin dang untukan. Olay nin mga batidnan, kagrugaring kang Buda. Si Juan Evangelista ay kinasal sa daraga, magay na sin maugma. Minsan ito na kinasal sa nagharong-harong man. Taning-aning si Juan, dahil na siya nagsuway sa maestro niyang mahal. Ano pa nga ni napayagbot na ganda donong nin Mesiyas. Sa balang lugar na hayag ang urong niyang liwanag, na nakakaling nalabat. Na yung nagpatutuo kung pagka-Diyos ni Kristo. Si Juan pinsan niyo na nagpahayag sa tao, kaya't mahal na misteryo. Balang banwan ni Nibot, ipinagulit ni Jesus. Kansarong ulto ng gayon na paingalo sa tungod, duman sa bubon ni ako. Duman pinantayan niya babaeng Samaritana, para kasalang labi na inulitan tulos siya, ni Jesus kagurang nanta. Ang ginubing padaylan sa aking pinakiinuman, sa totoong kapaan talagang pagkulitan, itong tawong makasalan. Ang nasalang rimbus pa, ninsukang Samaritana. Tulos pinamidbid na ni Jesus na itong pinagsulsulan, gabos na. Sintulos na binutsanan, banga pinabayan. Luminaw sa banwang, pinayag sa kadaklan, ang nakitang ang alasan. Napabantong na sa gabos na abot pagkadunong niya. Balang taong makakita Jesus kagurang nanta, anang sindang nagtatala. Ang Diyos na mahal, naguntok ng duwang aldaw. Kadumbanwan ang sikar mga taong inulitan, milagro pinahayagan. Taran mga Hebreyos, mabangis na Parisiyos, na nagkasumuan buot sa milagrong nababantog, din maugayo na Isos. Ining si Jesus na mahal, sarong aldaw nagdatong man. Tibriadis kadagatan sa Andres nga ni duduman, sagot si Pedro na tugang. Sa tubig iniladad, ang pupot ng lamban. Dumansin na napagmaalas kanimal na Mesiyas, nagsunod ay ninliwag. Naglakaw day na kanton, ining si Jesus na poon. Sako dapat nakampon ng tagos, sinda kanayon, banwaan sa Kaparnaum. Kaso nga ni dumatong na naglaog sa sinaguya, nagulit sa gabos na mga tao nagtataka, bot pagkadulong niya. Inayon payag ni San Marcos na sa nagsurat,
Sakol na taong nagsabat kaning mahal na Mesiyas, nangagsunod daing liwag. Sa banwanay niyo may pinarahay si Kristo. Dali na kanin tukso na wakay tong tawo. Minairok ang demonyo. Para sumaray na Isus kagurang nanta. Nagari sa sinagoga duman nagpadagos siya. Sa harong ni Pedro sadya. Sarong ani dinat nga ng tipidong panugangan. Magabatang kailangan tulos itong pinarahay. Nagsilbi sa Karanin si kagahan, duman ki Pedrong pintuan. Palakid ang katauhan, anan mga naghihila, mga tao sa banwaan. Gabos ito na nagrarahay niso sa panungugay. Na nagpuli sa banwan, pag-umadaing kabalang. Kan sa indang puso dagat. Pagali ni Jesus duman, Kapernaum na banwaan. Napagalilya naman sa pagdatong niya duman, makurian kapagalan. Duman ako na milagro na naman niyang giniba. Na nagilang na tao na umaya na totoo. Gadan mga binuhay ito. Karang-arang nagbalik sa dalan sa Nazaret. Duman siya pinagbatid ng mga taong balakid, dahil sa maugmang hulid. Balakid nga rin totoo na naglamag ng tawo. Gibo naman kaning birbo sa barka si Simon Pedro. Nagsakay sindang toto. Sa gilid din kadagatan ng tao hinuhunitan. Pagkatapos tulos naman pinalawod ang sasakyan, si Pedro pinagtaraman. Dayan pukot mo ngaya Pedro, si mong ihulog na. Simbag ni Pedro sa iya kami senyor, magtamlag na. Sa romandaing nakuha. Hindi ako magkukuyog, ulit sa simong pagbuot. Tulos nga nila inutog ni Pedro hinulog, ang pukot niya sa lawod. Kanisa sangkay na, ang bukot di naman hila. Kabat na rin kasama tulos pagtabang siya. Sa dakol na pag-iriba. Balakid ay kawasa, ang nakuha nindang sira. Luwang balot ng dakula na linunadan nagsawa. Gaya-gaya nindang nga. Inumangay tutong po nindang Maestro, malabing kayo, ng pagkanibayo. Sa iglesia ni Pedro. Itong sira na kadaklan, may balutong linunadan. Iyong kalimbawaan katong kapong fundamental nin mga kakristyanuhan. Kasi naman sa rong aldaw ni Jesus nagadigduman. Kapanahon na banmaan ang tuyon magulit naman. Nin si tawong makasalan. Sa kadakalan pagmamawat sa isip pasinsawot, dahil mayroon paguntok na oras ang padagos, dahil sa kalagmin gabos. Sa kadakalan na totoo, tawong naglalaw Diho. may sarong paralitiko darani na patkatago. Tubang ti Kristo. Anak ko ito makita ni Jesus kagurang nanta. Taong hilang kaya ang kasalan mong gabos na, pinatatawad ko na. Itong ulay ng kang madangog ning iskribas Parisiyos. nanakla na kumud ulay daw ayang magtubos. Sa sala kundi ang Diyos. Taray ning taong langkas nangas na magpatawad.
nindong matalastas, ang kabagsikan kong labat. Kristo, ando Dukang paralitiko. pagbangon na diyan tao, madyadaran, hawak mo. Iniiyong pagbot ko. Hulay pagkadangog, paralitiko nagtindog. Ano pinasantulot, ang pagkumaw dayong untok, sa makakamhan na Diyos. Tulos ito na naglakaw sa nagpulis sa banuan. Balang tao sa batbalan na ng pinagbarintaan, milagrong pinagkinabang. Sa mga gibong milagro, mamumuton ako diro. Nagtubod na totoo ang dakol na mga tao, pag makuring kayo. Asungan ni mabantog na mo pagkadulong niya. Kadiyan Syriana na magbuyog na, kanman niyang doktrina. Sarungal daw si Mateo ay nakita kaining verbo. Pinag-apod niya ito, may ba naman digdiho, sa madunong na maestro. Ang pabuisan tindahan ng pinagpapadubuan. Tulos-tulos binayan ng misteryong may budman. Huli kisos naman. Napapugol kay Mateo, ano gayon na verbo. Tara sumakita ito katong mga parisiyo, nangurong-ngurong na gayo. Na kunili ang banal na Diyos na tunay. Nasakat sa karungan, minasama sa pagkakat, ang tao na makasalan. Dahil ko na malinig, dahil gibong nakakalihis. Kaya tunay niyang batid itong mga bikong isip, mga akalang baralik. Ang kisos na inulay naman katong mga palpat. Ang sakong pinaligtian ay ako ang banal, kundi taong makasalan. Ang bilog na akala ko, dahil labot ang mediko. Sa dinghilang na tao, kaya mga Maginoo, ang isip nito magbago. Pagkatarong kay niyo, Puntang si Kristo. nagbalik siyang totoo sa Jerusalem ang tuyo, magulit sa mga tao. Banda ko na milagro ginibon niya sa tawo. Pinaot sa ito ni malubong Hudiyo, puntang si Kristo. Kakulan panhinala, kaning mga pagbiyaya. Anggot di gawa sa pagkauwi na dakula, sa mga gibong anyaya. Sa kay Kristong namatian, marawat na kaisipan. Katong mga tampalasan, tulos na nagali duman, Jerusalem na bangan. Kapag hali niya duman, Isus na kagurang na. Sa Tiberias paduman na sunod ang kadaklan, ana na may mga hilang. Naray tulis man sana mga tawong nanagiba. Digdig Jesus na siya naman naghanap na. Sinalik katulad niya. Pagduwag abos katao, yung pinili ni Kristo. Apostoles na kaito, magpapayag sa mundo, kan sa iyang ibanghilyo. Si Pedrong inat siya po sa Santa Iglesia. Si Andres na ikaduwa magtugang man sa nasinda. Tunay na kinihuna. Iwan man na si Santiago, magtugang naman ito. Nakinisibidi yung mga apostol ni Kristo, pinili niyang totoo.
Ani kalima sa bilang si Felipe. Ang pangaran. Aon. Ang ikalong naman si Bartolomeng Paladan. Apostoles niyang namutan. Dito masan ni Kapitoy, kamalo si Mateo. Ikasiyam si Jacobo, sampulo si Judas, tadiyo. Magturugang maniniho. Ano man nilang magurang kakatong dua katong tinudan. Si Alpio ang pangaran na alas kamamutan. Isa duka man sa yaman. Sarong kay niyo na apostol ni Kristo. Ay si Simon kananiyo duka man marahay na tao. Mabilinganing totoo. Ikasampulo may duwa si Judas mandaing iba. Iskalyuting basang sanana kikagong niya. Ang tunay man sa ina. Dan kagduang iniho na si disipulos ni Kristo. Dukha man basang na tao, marunganon na totoo. Dahil halaga sa mundo. Ning minurot sa buot ninmo Gayon ni Jesus. na iyong mapagpabanto mga ulit niya gabos. Kaning giginaban na bilog. Pagkapiling apostoles ni Jesus hadi sa langit. Disipulos man balakid nagtukaw sinda naghapit. Duman sa puon nin bukid. Duman sinaynulitan ni Jesus na kagorangan. Mga gibong kapananan na sukat pakinabangan. Lintawong sisay paman. Karanin si pagkatapos ang pagulit ni Jesus. Nagtaruron sinda tulos kahit tumbukid lang gayon. Sakod mga disipulo. Ang pagtururo na ito kanimahal na maestro. Nilay mga nito ninagdulok na liproso. Nakimahirap na gayo. Sarangal daw ining verbo napapugol na totoo. Sa Simon Pariseo pinaghanap naman ito. Sarong babaeng tao. Ang oras na nagkakaan, Jesus nakagurang na. Iyon pagdatong dumanan ni Magdalinang Paladan. Hirak na daing kabarang. Lolo siyang liminot sa tubangan ni Jesus. Ang luha baga burabot sa dapan siyad naghadok. Tapinahiran kan buhok. Alin sa iyang binuka, balsamirang may halaga. So si Jesus makita, tulos pinatawad na. Ang sala ni Magdalena. Sumatapos na ito, tulos naglagaw si Kristo. Sa Galilea to'y magulit na totoo. Sa kabus na mga tao. Sarong daw na isipan sa bakasyan nagsakay. Naglayag sa kadagat ang kaibahan niya duman. Ang apostoles na anan. Asusindan masalawo ni Jesus ay napaturok. Dangan nga ni Dominoro suran makatakot-takot. Aros bangka malunod. Uling ka to natakot na mga Apostoles niya. Si Jesus sinulok niya pinukaw tulos man sana. Inang inulay tinda. Kagunan naming maestro, kami ngayon yan. Ilikay mo. Malulunod kitang gayo, marigunganing totoo. Ang orang sakod, ang bagyo. Bagyo sa inda mga katuod ko. Ngayon. Pagtuod ni dumaluya nung katakutan baga. Nauya kong kaiba.
Di ba ka makita nindo, dakol na mga gibok ko. Sa panahon na iniyo, magduwa-duwa pa ka mo. Ang takot na kulang kayo. Agataram kanyo, puntang si Jesus Cristo. Ang dagat nagluyang gayo, lumininaw ng totoo. Itong marigon na bagyo, Manasunganin makita ni mga apostol niya. Anong tao ini ngaya tubig duros na gabos na. Minasuko sa saya. Sumakahapon naman si Jesus may nagingan. Na doong pinagratakan yung demonyong tampalasan. Tulos pinaray. Luman ka itong lansangan isang babae naman. Anhilang iniwasan aloy ng taon o aldaw. Tulos man na umayan. Aso si Jesus makita sa gubing huminadog na. Naray nagkaginawa, dangan naman dumatong na. Prinsipe sa sinaguga, Tuminulog sa kordero ang prinsipe sa reino. Natimahirap na gayong tumasakit ang totoo. Ipinagiyaw kay Kristo. sa hirap ni Kristo mahal, tulos na pinadumanan. Duma naman sa lansangan may nagsabi na magurang, nanaki niya kadan. Mulay ni Jesus sa iya, Di ka magmundong unan. sa sakuyang manari katamisan ngayang gadana. Sayod mabuhay siya. Pag itong sarong ninda, kiniya nahotad pa. Na pinagtangisan na nininang magurang niya, mga magurang pangiba. Sa kisos na makita, tulos pinagsuhay sinda. Hari ka mo pagtangis na bakuyan gadan ngaya. Natuturog lamang siya. Kalang pinalimanan mga taong kadaklan. Nan pinatadala mga namainang magurang, kanahutad na bangkay. Ang kay ba ni Kristo, si Pedro Juan Juan Santiago. Nakatuon niyang gayo sa silang totoo. Kaning dakulang milagro. Milagro sa kamot na yakinaktan, nanahutad na bangkay. Inapod ng inaranan ni Jesus, nagkaguranglan. Tulusid do na nabuhay. Itong milagro ni Kristo, Yag sa dakol na tawo. Inumo siyang totoo, yun na Dali agapdo, si Escribas Parisio. Pagkautonin ka nagduwa kan mga apostol niya. Liwat nagpili siya ng 70, may duwa. Disipulos na kaiba. Kasi na nagulit man, di kay ringkin naban. Na nagpamibid na tunay mga misteryong mahal. Ning Diyos na kagurangnan. Dati nutok doon kabus na tagibo mga maugma. Sagot yan nga taninda kung si Jesus magadana. Dahil sala nagabus na. Tasindaman may tinawan, yung bilog na Nakabagsikan. Gumibo ni nga ngalasan tangaling paniwalaan. Anulit nilang anuman. Sereng na bagay mabatid ni Susani sa langit. Sa sarumbar ka nagdakit sa kud mga apostoles. Nagdrago sa'y Nazaret. Dan sa ilang pinunta, dagang sakop Bethsaida.
Sa desierto man Sinda sinda, si Jesus kagurang nanta. Sagot Sa sa mga mga kaiba. kaiba. Kay marituto may nangagdatong na tao. Mahigit sa 5,000 maginanyog na gayo. Kan mga hulit ni Kristo. Duman sinda inulitan mo laylain na Bagay. Nasukat Sa pa kinabangan kaya dahil namatian. Tawan kagutuman. Sumakita ng gayot katong mga disipulo. Anal daw to ng sayot nagsabi sinda kay Jesus. Sinaysay nindan gabos. Agurangan niya mo maya sinong Papulyon papulyon ngona. Nasinda Sa pa sa sandiyan oras 11 na. Ang Mga tawo gutom na. Simbag ni Jesus na punta daw tapapuyon. Itisin na pagkakanon, simbag kain daw kukuon. Ang tinapay na kakanon. Mga gatos na din siryo. Dinaryo Dinaryo, tinapay, darong darong diha. Sabi ni Felipe sa Virgo, di makaligopon ka. Kanagon na tawo. Hindi tayo mayong unyan, kundi lilimang tinapay. Patindong sira naman, paanon manigo iyan sa tawong kabalakidan. Alaki na di day mayong unyan, kundi lilim ay. Ayaw baka. Ano ulay ni Jesus naman ang sira sa kutin na bahay. Diba sa muna nito? Ano lang ni Jesus naman ang sira sa kutinapay. Karunin do digdingon yan pagkadatong tulos naman. Sayang binindisyonan. Pinagbarangan na ito katong mga disipulo. Gabos na mga tao nagkabarasog na totoo. Katatakang milagro. Pagkairak kaning lawat kaning mahal na Mesiyas. Nagkabarasog sindang ayak, naglabi pang bakong hamak. Pano ang duwang kanastas. Pagkakakala matapos gabos na kabarasog. Sagot sa mga disipulos liminaw naman tolos ang satong amang si Jesus. So magkatilipon naman apostoles na kadaglan. Pinagapot sindanganan ni Jesus kung anong mulay. Mga tao sa banwan. Ang kisos na kon ano mga Nadadangog nindo. ano Ulay nin tao na punsay dako sa masindong totoo. Sinimbag sa saya bakoda ikang iba. Kondisyon Bautista na niba Ilyas ka. Jeremias na propita. ang siring ulay ni Kristo yung bot din tawo. Ngunyan pagmasidindo piling mga katod ka. Sisay daw maya ko. Pagkadang kanay sabi ni Pedrong makawiwili. Ang simbag siring kay nito is Filios di bibe. Aki ka rin Diyos adime. Sa pagkatapos kun baga si Kristo Kangaya Agi kaning Diyos Ama magsasakop sa gabos na sa taong ikan keba. Ani sinimbag ni Kristo apostol niyang iniho. Ika ngayay si Pedro kapuka sayod na gayo. Matagas nganing totoo. Tara pagbabatayan ka Ni kapwa kagapong iba. Ibabaw kang talaga Simon Santa Iglesia sa giraray at tamana. Kayong magkakapot kalyabi sa kalangitan.
Balang sa imong kabuktan na palawgon na man. Sa kung akoon naman. Para kung lumis naman, maging ikanong na aldaw. Kisos na isipan, tuminukas siya yaman. Sa tabon na kabukiran. Man sa bukid na ito'y pinag-ibang totoo. Ninaling si Jesucristo, itong tulong disipulo. Si Pedro, Juan, Santiago. Sa pagdatong nila naman sa kaibabawan. Sa tabon na kabukiran si Jesus na kagurangnan. Tulos na bibi duman. Kara-karamaram na katong pamibig niya. Anaw kay nagkaiba magayundaing kasama. Di maluntukan nin mata. Alaw kasama daw na daisan daing siring kalinaw. Nagbubisawak naman pangnuron bagang tunay. Maputi daing kabarang. Asin duman katubang si Moises Elias man. Nakita ninda na masdan ang labing kaliwanagan. Kanakit nin Diyos naman. Pagkakita kay niya katutulong disipulo. Naog masinang tutupon mingayang maestro. Maguntok kita digdiho. Undok mo ngaya baga, digdig kita gumibo na. Nintulong arong na sa diyan, sa untukan mo na. Ki Moises ang ikadua. Sarong na ikatulong kay Elias na santo. Pagkataram kay niyo katutulong disipulo. May nakita sindang bago. Sarong Panginoon bilang labat kaputing pagmasdan. Tumagup Jesus naman sarong boses ang nagtanap. Iyo ini ang tinudan. Lalaki kong tunay na sa kong naunyayan. Layo kong binugtakan, nilubos kong kaugman. Anan kagaya-gayan. Pagkanaw kay niyo katong tulong disipulo. Nakuban sindang totoo napasubasok na gayo. Sa pagkahiling kay Kristo. Denggayo na lima nininganing ngalasan. Manaso karam-aram na wanasan ang basang. Ito nga ning ngalasan. Si Elias man sindang gawa na waraman. Ini si Jesus na mahal inapot pinaumayan. Itong tulong kay bahan. Kung mauli ng bot, kay itang tulong, disipulos. Pinagsabihan si Jesus, ngaya ipagbantog. Itong nakita gabos. Ngapit ko na ko gadanan, sumakat na sa gloria. Dangan indo'y bantog na ngalasan, nagabus na. Itong sendong nakita. Pagkatapos katumulay silang tulo na naglakaw. Nagpuli sa banwan, balang taong masumpungan. Sayang binaulitan. Sa kanggutan totoo katong mga Pariseo. Kamisan labing gayo, beriko na mga gribo. Sading si Jesucristo. Asungani sarong aldaw na isip ni ng mga palpat. Si Jesus ay nilanihay na putong kaniguan. Tawang magbuhis kisisan. Ang simbag ni Jesucristo, duman sa dakol na tao. Ako na matid na nindo, ngunya nindo, tinutukso. Ako na nulit ko, totoo. Madali mong ipakita sa lamang na memodika. Ang mga taong basang na umaring kumua.
Isarong pirak sa bulsa. Si Jesus naman lumapot sa mga palpal. Isa'y ngayang ladawanin at tatalasiyan. Ang simbag sa hading sisan. Kung siring ay kaniguan, ulay ni Jesus na mahal. Ikaw ang katanusan ng kisisan. Ang sa Diyos man. Nainiyo kung makuyog na mautob na ang gabos. Dahil masalang panagos yun na ang pagkasunod. Sendong mga pagbot. Ining siring na ulay ni Jesus na nakagorang kagorang nan. Dahil Nagirong nagirong si si Simon Simon katong mga basang-basang. Paano ang tulos naglakaw? Parang maldaw ng verbo na nagpanuman sa templo. Tulos pinagsunod dito ni Escribas Parisio. May darang babaeng tao. Keso sinatubang ang babae Magkasalan. Tirang layla na dakop sinda sa dalan. anak kong pinaglubuan. Ang pagtubang ki Kristo, babae hirap na gayo. Ano anigo maestro, kunan mga parisiyo, dusanin siring na tao. Ang tasimong naraman ki Moises na kabotan. Ang salam siring kaya niyong gayong pagpupukad. Ingga po sa good magadan. Di po ni Jesus sama, day nagsimbag likatada. Nagsagin dahing pagkaaram, duminundong sa ibaba. Siya nagsurat sa daga. kundi nagsimbag si Kristo, inakot naman din bago. ay tarang ngaya Ngaya maestro, kung ano bagang hatol mo. Sala niyang siring na tawo. Tulos itong sinimbag pa ni Jesus kagurang ng tap. Kung isa-isayin dumaya, anday nin sala baga. Umuang gapo, pupuk na. Kana so pinasiring na ni Jesus na sa tong ama. Nagsurat liwas pa siya dingdingani nakita. Katong mga basang sana. Isa'y daw na tao naman, anday mayong kasalan. Kaya itong mga palpal na gali na sa nalaman, ang babae pinayaan. Sa kiso sa makitan sa babae na tada. Tulos na nagbuwas siya mga hain na daw ngaya. Si mga taong nagdara. Itong mga malulubod ay nagkahatol sa imo. Simbagin babaeng ito ay naghatol pun ko. Sa mga sala kong gayo. Ulay ni Jesus sa iya ko yung mahatol na. Ansa kong ibapado sa magsulsol kanin maugma. Maghulaw magpinitin siya. Kanin ulay na tinudan ni Jesus nagagurang na. Babae naghali dumanan sala pinagsulsulan. Tinangisan banggihal daw. Tara naman sarong aga ni Jesus Nayak kuminayak na. Naglakaw Nakaw ng ng dagos dagos siya siya naman naman sarong ni Maria. Babayang taga-bitan niya. Pagod mong makuring gayo, kaning babaeng iniho. Inandaman na totoo min si kakanon si ni Kristo. Ta na mamumuton sa tamo. Nariribok na si Botnan, babae na Si si Maria. Napagandam Andam sa lami sa lumanang tugang niya. Sa bintis ni Jesus baga. Tanaw biling totoo kan mga hulit ni Kristo.
Tamang amaw manggayo si Marta nagdulok ito. Ano layo iniho? Kunming maestro ngaya binayan mo ko sana. Duman binibirik-birik na patabangon mo pa ama. Tugang ko si Magdalena. Ako nagsasarok lamang sa harong nin pag-aandam. Kakalon kayan kadaklan mano akong tabangan. Magdalena yaon diyan. Sibab ni Susaya magtamalta ulay baga. Ikalabi kasibot na gimurong kaugma. Day mo inigwa. Anigo mong ipagsibot mo, ikaw rasa mong kayo. Pagkamot na totoo, gabos na mga hulit ko. Naarap ka ning tugang mo. Pagkatapos gadong Ulay sos na istrong mahal. Ang araw nga lima si Magdalena nagtabang. Naghimo siyang pagkakan. Kantumo ko na si Kristo, may kasama ang Parisio. Duman nagdalaw ito kasama man na totoo. Ang kaibang disipulo. Sarang daw nga ni naman isos sa kaibahan. Disipulo na mumutan pinugol pinangkayanan. Sarang parisiyong tunay. Sa sarong-harong na sadya sa parisiyong tagama. Sangkap dumanin gabos na balakid na natingita. Parisius man iskriba. Iskriba, susisos tumukaw sa lutok na Kanan. Tulos niya binindisyonan mo siya nagkakan. Kansira patin tinapay. Pagkakita ng masdan, Parisius nagkadaklan. Na si Jesus dinananaw na kulangan kanggutan. Namurog-murog na anan. Dahil gibong kay luman, nilalastas na anan. Jesus nagkakurang na nasungaling pagkakan. Sinabi niya tinudan. Ano ni Yesu Kristo, kamong mga Parisio. mga Palpaladto siya sa nang minamangno. Pinggan sa kakanan nindo. Ang sendong gubing lamang Sendong namamanan. Kung itong nalilipdan na ninindo na hihingan. Anati binabayaan. Abo ni Don maramugan, mga pinggan Sa kakanan. Kundi ang labing karata kung sendong kabarang. Mga kalang nindong Ang iyan. puso nindo ang dagan ng baunatan kapanuan. Kan balakid na kasalan sendo ng pagsulsulan. Maghulo na ikumpisan. Kamong mga tangpalasan, malining na Pagilgon lamang. Isip parong karatan sa dunang paghinaan. Maraw sa kaugalian. Kan masabi na ni Kristo, mga ulay na inihok. Nagalian malulobo binayaan singgayo. Aniskribas parisio. Jesus nagdagos dumaan Pagdiyang sadang. Bitabarang pangarang maghuli siya naman. Sago naman kaiban. So manyani sa Bitanya sa lianin Hudia. Sarungani ni Marta ni Maria Magdalena. Magtugang man nga sindang dua. At tuwang niyang ikatlong pangarang sila Lazaro. Inanin si Jesu Cristo minaman na totoo. Tunay katod ito. Sungani sarungal daw sila saro ay dinatngan. Ilang na'y kagagadan tulos pinabalitaan. Si Jesus
Jesus na kagurangnan. Ang simbag ni Jesu Jesu Kristo, Kristo pinagtagutogon na tawa. Imartaman sa biyun mo yan hilang ni Lazaro, ay dahi magkakaano. Dahil mo na nagpaduman, sakot nagkapirang aldaw. Taranin si kagan, giminayap nin paglakaw, na magulit sa kagapsan. Nagdiwangan na pa siya si Jesus sa bitabara. Taragtarong sarang agaw sa mga kaiba, kita ngaya pagulian. Pagin kay baan, tanaw maya kagurangnan. Magano kita duman sa mga Hudiyong palpal, pagkapuon kita diyan. Jesus naglakaw tulos kay Ibang disipulos na paulian ang kayo nagkapunay ng untok na magulit sa gabos. Nasa pirangal daw na sindaruman sa Hudiya. Sinabihan naman sinda ni Jesus ang pagiriba, ang gayap pa sa bitan niya. Manasupir ang daw na sinda. Olay. Ay, ano? Olay ni Jesus na poon sa tungayang gigiyawon. Sila sa rosa kong kampon, ta siya sa kong pukawon. Ang pagkaturok maimbo. Olas na nagsimbag na ng Kaibahan, Maestro kung kong turog lamang sukat daw na maumayan, sakit na namamatian. Ano ni Jesu Kristo, ganang nga ni sila saro. Ngunyan na kulang ugmako, tamagdudugang totoo. Ang paniniwala nindo. Kaya nga ni Giniyaw ni Sosang namo Homutan, Sagodin na nakalis manigwa ng apat na aldaw, nailubongan bangkay. Kaya kita'y mabilang ang mga taong nagdalaw. At taga Jerusaleman, pinagrarangan na tunay, ang nagmumundong magtugang. Aso nga ni dumatong Na na alanganing talaga, Tulos Diyos manapabitan niya si Jesus kagurang nanta, sagot kan mga kaiba. At ay sing matalastas ni Marta nganing mapalad. Si minabat sa Mesiyas nagtatangis nagiyak. Sa kamunduan nalabat. Olay niya iniho, maestrong kagurangnan ko. Takunuya kadigdiyo bukay kuta ng totoo. Katud mong sila saro. Kundi sa kong naramanan sa imong kabagsikan, simbag ni Jesus na maliyan sa imong inulay, iyukuan kaugmahan. Masalang totoo mabuboy ang Atogang mo. Ang Simbag ni Martayo kung matapos na ang mundo, sa paghukuman ng tao. Ang kisos na inulayo ngaya mabubuhay. Sa kupaniwala ngunyan taminsan totoong gadan, mabubuhay daing liban. Hindi yung mga ulay ko, Sukat maniwala ka mo. Ang simbag ni Martayo, ikaw man nga ni si Kristo, akin ang Diyos na totoo. Kaso hindi masabi na tulos naglakaw si Marta. Nagdagos ki Magdalenan, maestro ngaya uya. Tugang ko hinahapot ka. Yung nanulay Madangon, madangon, madali ng mabot. nagbuhat Buot ng man siya siya tulos tulos sa sa sinubat sinabat kisos.
Binabago na Os padagos. naglulod nagtaram sa kisos na atubang. Maestruming kaguranan kunuya kadigdi lamang. Antugang medi nagadan. Magkadamog ni Kristo, Panambitan in tawo. Nagtagis siyang totoo, niragdagulang gayo. Katunig si Lazaro. Tolo si pinagaput na ni Jesus kagurang nanta. Inian sinabi niya dapit lagan ngaya. Ansayang pankay baga. Ano sinibag saya si Mata, Si Magdalena. Sumunod ka sa mga mata, luman mo makikita. Ang tugaming nagadana. Asin tulot ng aglakaw na paraman sa lirugan. Nanulay ni Jesus man humari sa indong buksan. Anga po na ibinaba. ang itiniram ni Mata. Mata, lang nan Ngaya. Napatal daw na tutong lima sa lapa. Ang bangkay lapa na. Nanulay ni Jesus Kristo, dinaan ng sinabi ko. Ako paniwalaan mo makikita nindong gayo. Mabubuhay ang tugang mo. Darani si Mabuksan, San takong pitong linobngan. ang Lazaro na bangkay mabata daing kabarang. Tutong apat na alaw. Pagkatalastas na ala ni Jesus nakagurang na. Tumingag sa kalangitan si Ani na matabang. Ay, niyon inunay. Oh, Ama kong hayang mahal. Diyos na hading halangkaw. Salamat tingdayng bilang ako simong tabangan. Kay ning hagad kong unyan. Kaya hinagad ko, Diyos na haling ako. Ate, hindi ka na po. Kaling mamidbid na tayo, kaling uyang mga tao. Hindi ka na Naguyong nakimo. Hindi ka Sumakapamibi na si Jesus panong ginawa. Tulog na nagdaram siya Lazaro ngaya bango na. Digdingon niyan lumuwas ka. Baga sa naturog lamang si Lazaro pinukawan. Neso sa kan mapaninggan tulos itong nag-iusman. Duman sa sadyang linugan. Manasungari mabuhay si Lazaro namumutan. Ole ni Jesus naman sa itong ngayang hubaran. Gapos sa kamot bitisman. Kaso ka inut-inutan magaling kaudiyuhan. Minagagapusan ka rin sa rong tugog pagabilang. Kanilulubong ng bangkay. Degdingane si Lazaro minaduksa natutoo. Sa dapan ni Jesucristo pasalamat labing gayo. Sa mga ginibong ito. Kila sarong pagkabuhay, sinabing nagulit duman. Kamansin niya naman waan, 70 taon bilang. Ay, padangan nagadan. Itong ginibong milagro kan maugayon ay birbo. Ang pagbuhay kila sarong napahayag na totoo. Sa dako na mga tao. Lazarong pagkabuhay, suminabing nagulit duman. Sa Marcelia na banwa ang 70 man bilang.
idadadangan nagadan. Itong ginimong milagro kan maugayon ha verbo. Ang pagbuhay kila sa napahayag na totoo sa dako na mga tao. Walang ginurang totoo, taong nagtubod kay Kristo. Nakinig niyo, iyong ikinaanggot ito. Iniskribas parisiyo. Di nakatultol mayo bug katong maloloba. Kaurihan na binggayo iniisip nindang totoo na ipagadan si Kristo. Sa konsilyo ni Caiphas, dumansinda nagpahayag. Ang parisiyos iskribas, anaman ni Dangumtas, ipagadan ang Mesiyas. Ang mga olay niya kay itong mga paresiyo. Kapag kaisin ni Kristo na paduman na ito sa harani sa desierto. Di napakitang banwaan may git sa duwang aldaw. Sa Ephraim na inuntukan sa kudapostolisman, paglilikay baga bilang. Itong pagtatago niya, bakong takot mandal baga. Kundi bilang linga-linga o lingani, rayo pa ang aldaw niyang talaga. Anaranin ang totoo, Paskwanin mga Hodyo. Na inaalat ni Kristo pagutop kaning misteryo, pagtubos niya sa tao. Doma naman pinagiba ang mga apostolis niya. Sa banwaan na sa ropa, nalakok manin sa Maria. Duman ang dangadang ninda. Para na'y pinalawag katong banwaan si Jesus. Ang mga Samaritanos nagsinda nangaanggot sa mga hulit ng Diyos. Pagkaling kay niyo ni Wanasin Santiago. Nanggot silang totolos nagsabi kay Kristo. Anunay nagdain niyo. Maestro, may kakurang ng kanbaga sa imong kabutan. Nasinda papanghiligan kalayo sa kalangitan. Sa tunawon ining banwa. Ang aring mapakaisi ang simbang ni Jesus Hare. Kansay mong pagkapen simbang ni Jesus Hare. Ang sinabi iyo ini. Oh, mga apostolis ko, namumutan kong totoo. Bagong pagadan sa tawon sa kong tuyo digdeo. Sa panilig ko sa mundo. Kundi arupan at natawaning buhay ang mga gadan. Iyon indong ang arugan ang tao may rakan. Sa sakuya alang-alang. Ano pa si Jesucristo naglakaw yung tinuyo. Ang bamunuan sa Jericho, ang duwang buta na tao. Pinaumayan to. Naduman ka itong banuan, igwanin sa rumayaman. Isaki ang pangaran, nagmamawot, magliligman. An masakop sa kagabsan. Aso si Jesus makita inulitan nga niya. Si Sakiyong sinabi na nagsulsol siyang maugma. Sa sala nagtalikod pa. Sa kramanining verbo na pabitan niyang totoo. Kinumbida naman nito rin sa rong banal na tao. Ngaran si Simon Ada Parisio. pulang kong mama ni Simon na tawong banal.
Kiso sa kagurang na niyo ang nagpaumay, lipra niyang kahilangan. Kinayanan ito niya si Jesus kagurang nanta. Sakod sa mga kaiba, sila sa rodo dumampa. Si Marta, si Magdalena, sinandam na dumanan sa indang hapunan. Asin tulot nagpanukaw sa good kisos na mahal. Nagpanapon sinda Naman kinuha ni Marta Magdalena. Ang larangan niyang pinagdaranin sinardong may halaga. Pinasatulos man sana. ibinabawa niya tulo sa paibitis ni Jesus. Tara ito pagkatapos andapan naman ginusgos. Pinairanin si Bo. Ilog na rong nakpan kanamot daing kabarang. Iniyonin sinumasdan ni Judas na tampalasan. Nagsunod sukat ang daghan. Aganig din ang ani na bungian but ni Judas nga sa kanugo na salapian po na di ugali. Pinagluluban madali. Ang sayang sinabi kan ipinagbakal ini. Ray na masabi kung ilini mo sa pobre. Nada ini sinayang digdig. Ang sayang kaisipan kung ito dahi sinayang. Saya'y tinaulamang na nanipunan bilang. Nasukat pagtutubuan. Sa Kisos may sihan, Judas na kaisipan. Kaya tulos na nagtaram ngayas sa kong namumutan. Lalangin dong kalapasan. Kamu day magkulang ng pabresukat lemusan. Ngunyan ang hawak kong mahal day nang magpirang aldaw. Kita makakasuhan. Manirap ni Magdalena pagkasarong dispedida. Sa kupagrumdum niya kaya mga pag-iriba. Dahil na maglibak sa Sa nagatong pagkanga sa pagkalis sa Betanya. Ni Jesus kagurang ng takay ba niyang gabos na ang mga apostol niya. Sarani ng sabi ang mauntang makapangyayari. Taldi yaning kitagi katay ning olibete. Dana kinawiwili. Kabang sa libos bilang andrayo kan lalakawan. Jerusalem na banwaan digdi Jesus na mahal. Nagbuot sa kaiba. Bawa niyang disipulo ang pinagbutan totoo. Si Judas sin Santiago magtugangani iniho. Nakinis si Bideo. Kamungay pa duman sa puro kay banwaan. Kamu duman may dadat nga ning lumintang nagagakdan. Naanubon kaiba. O maganda ron di Dio, tugunan pagbuot ko. Kung may magkikitang tao, anisimba kung maestro. Iyong pagsugo sa Olas man naglagaw sinda na pinagbutan na duha. Dumana din na nakita nagagatda na huminta. Katay dang humintilya. Kaso nga ni Obaran ang kagrugaring nagtaram. Ang kisantyagong inulay kami ngaya sugo lamang. Then maestrong kagurangan. Sila pagkataraman kagrugaring namunan. Dinagirong kadikit man tuminibod siyang tunay. Sa Diyos na kagurangan. Na kaya ipinakuha ni Jesus itong uminta.
kung siya malawag na si Jerusalem na sadya iyong kabayuhan niya. Inisalmin na malinaw, inisalmin na malinaw, na sukat pangaliluan. Amanya mo yung Ama, Espiritu Santo, amen. Amat niya man ninyong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdutong ang kadian mo, mangyari ang bawat may disadagan ni siring sa asa mo langit. kakano sa ralda, itaw mo sa muya mo niya na sinpatawaran mo kami sa mga kasalan. Siring kang papatawad niya mo sa mga kasalan sa muya, haray kami pabayaan na madawag ni sugot, dalaga dagawin mo kami sa tibaning maraot-taot. Tara kagurang nan Maria, panok kaning grasya, ang kagurang nan niya sa imo balada ka sa kababaihan, asin palada ng bunga ka sa imo pupunan sa Santa Maria, inaning Diyos kami makasalan ni Paibi mo kami ngayon nasi sa paginagdan niya, amen. Pagumawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Siring ka Santo. pag sa kayo ng tinote panggaya, sagot pa naman yun nasi magkagurang manaot pa. Ama niya mo ninyong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bawat may disadagan ni siring sa Asa mo langit. kakano sa ralda, itaw mo sa muya mo niya na sinpatawaran mo kami sa mga kasalan. Siring ka papatawad niya mo sa mga kasalan sa muya, haray kami pabayaan na madawag ni sugot, dalaga dagawin mo kami sa tibaning maraot-taot pa. Para kagurang nan Maria, panok kaning grasya, ang kagurang nan niya sa imo palada ka sa kababaihan, asin palada ng bunga ka sa imong pupunan sa Santa Yesu. Maria, inaning Diyos kami makasalan ni Paibi mo kami ngayon nasi sa paginagdan niya, amen. Pagumawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, pati ng Diyos Espiritu Siring ka to pag-umaw sa kayo ng tinote panggaya, sagot pa naman yun nasi magkagurang manaot pa. Ama niya mo ninyong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bawat may disadagan ni siring sa langit. Asa mo kakano sa ralda, itaw mo sa muya mo niya nasi patawaran mo kami sa mga kasalan. Siring kang papatawad niya mo sa mga kasalan sa muya, haray kami pabayaan na madawag ni sugot, dalaga dagawin mo kami sa tibaning maraot-out. Tara ang kagurang nan Maria, panok kaning grasya, ang kagurang nan niya sa imo paladang ka sa kababaihan, asin palada ng bunga ka sa imo pupunan sa Santa Yesu. Maria, inaning Diyos kami makasalan ni Paibi mo kami ngayon nasi sa paginagdan niya, amen. Pagumawa ng Diyos Ama, Diyos Aki, pati ng Diyos Siring Espiritu ka sa pag-umaw Santo. sa kayo ng tinote panggaya, sagot pa naman yun sa magkagurang manaot pa. Kawin Isos igwang pinili ugurog kagayon na bane. Itinundi ang alin sa madali. Hulis na gabos na ake. Hindi ko tama sa lago. para kasala, alam kau huna-huna. Kung magtaram nangangana, isipon mong talinaga. Tiyo po ang tayo. Gabos nag-ibong Ay, kay Bang daya, iningis na tutungo. Ha? Na nagpagkaninitaw. Napapamuda sa mundo pagpadayangan ising mo. Ako di ko na. Natungol-tuloy yung gayo, nabot ng doktrina. Nilagang yung pagkahirap pa. Takot dyan. Ano na to? Sa ginaban. Mula. Sa ginaban. Sa kinabang pinakita pagkamot sa tunia. Nanganing mapag-isip ta. Taratawong Tawong mapagtuway, daing kadikit man. Ang daling namumutan ng salag, ibong karatan. Iyuman minaray, daing kaninirak mayo. Sasay mo magkasitawo.
Gabos na dinadayang magbibintang pag kung ano. Naglibag pang totoo, sumpa lang lahat kay Ban. Hindi lang yung tampalasan. Parehante, may nag-lose pa ako. Ang nabil mo minalakaw din tagot, kadikit man. Sa Diyos na nagkagurang nanan mong Kalapasan. Anan Kalapasan. kalapasan, ang sa'y mong may sipan. Mga maraot na lang kunday mo, pagtangisan. Nene. Ano sa'y mong mabtan ng iyong nagibon. Kristiyan, matutulog noon. Sa tuya nga, ngunyan sa baton, sa iros, sa lima na to. Jesus na sa tumpoon, nilata nagpakaduha. Para Diyos na dakula. Ali sa langit, sa dagat na papano, ning urasa, ning ulilang